Raida sitra wngwi tongkha hasteni kwbangma sakham nokni. Obo haino kaisa mangpili kasawi phaikha tabuk Agartala GB sakham nokni simi. Koktwmao sai mankha, IGM sakham nokni simi khoroksa thalassemia ni rugino GB sakham nogo refer khlaiwi rohorjakha. Aro sogwi kheno sak naikolnai ward o o rugino twlangwi thangkha bini khoroknwi bahanokjwkrok. Belai kheno sak hamya wngmani bagwi sak saichung bachawi manya a rugi. Amoni bagwino bono kainwi bwkhaktwino romwi toninani nangkha bini bahanokjwkrok. Phiyaba ward o hapmani loge logeno rugini bahanokjwkrokno nokharnani bagwi dagikha GB sakham nokni bwrwi guard rok. A jorao borokni joto kokrokno kaham khe bujirinani chaitokha, phiyaba borokni mungsa kok khnaya karwino borokno romwi sotonwi twlangkha guard rok. Borokni phone rokbo segwi nahorkha hwnwi koktwmao sai mankha. Ward ni tikhlaiwi rugini bahanokjwk khoroknwino botok khlaimani bagwi a bwrwi rok sago dukhu mankha hwnwi sawi mankha koktwmao. ওখানে থ্যালাসেমিয়ার রোগী নিয়ে আসে, হসপিটালে ভর্তি হয়েছে, আইজিএম থেকে আমরা মানে না রেফার করছে। আমরা আইছি, এর মধ্যে ডাক্তার দেখবো, এমন সময় না গার্ডরা আইসে, আইসে বলতেছে, "তারা তোমরা বাইরে যাও।" কয়টার সময়? 12টার আগে হইব। আর ইয়া, মানে কটা হইব? 10:30। আচ্ছা। তারপরে তারা ডিউটি টাইম আওয়ানের আগে ডাক্তারও না আইসে না। তারপরে দেখো, তাই না তো সে তো কিস্ত আছে, আমরা তো দুজন দুজন ধরে রাউন্ড লাগে বাচ্চাটা। তো না, তারা কত হইছে এমন না, তারা তারারে টাইনা টাইনা বাইক রয়েছে। এরপরে যা কিতা কিতা মোবাইল লইয়া টানাটানি হয়েছে। আমার ভাতিজির থেকে, আমার বদির থেকে মোবাইল লইয়া গেছে। কে নিছে? ওই সিকিউরিটিরা। তো মোবাইল নেওয়ার কারণটা কি? এটাই তো বুঝলাম না। এরপরে তো তা আমার ভাতিজি কইতেছে, "আমার মোবাইল তুমি কেন নিবা? এটা পারমিশন তো তোমারে কেউ দিছে না।" তুই তা লইয়া ইয়ান থেকে ওয়ার্ডের ভিতর থেকে নামতে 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 নিচে গিয়ে সে হরই আমার ভাতিজিরে তারা সবাই মিললে 8 থেকে 10 জন, 8 থেকে 10 জন মিললে, 10-12 জন মিললে তারা আমার ভাতিজিরে মারতেছে। তারা কি বেসরকারি নিরাপত্তা কর্মী আছিল? বেসরকারি। পুরুষ না মহিলা? মহিলা। তারপরে আমার ভাতিজি একলা। Koktwma manwi ward o thangkha police rok, patimungno twiwi tabuk bwrwi guard rokno kebengwi mamla khwlaikha satokjaknai rokni nukhungni borok rok. Bureau Report, Kokkhorang.